Kanukanu kanyamata kameneka kanali kale ku MBC, ku OPC, amene Robert Kalindiza. Kuliso akhansala adzimbiri, kuliso akhansala achokoto. Amenewa bwana ndi ana wanu amene inu, kaya kuli mavuto otani, kaya kuli njala, mavuto amene anjala ali kowa, chimanga chizidutsa kwa ameneki Kalindizawo. Abale wanga kuno ku Golomoti, wina asakunyengeni kunena kuti iyayi, ndi oyima payekha, ayi, ndikatere nkalowa nkakumana ndi Achakwera. Akukunamizani. Khomo lako Achakwera ndi lili apa, Robert Kalindiza. Ndiye twapeza msonkhano uno ndi woyimayima. Ndapemphe a organizing secretary, amenenso ndi nduna ya zomangamanga, kuti atenge microphone, ampatseko Robert kuti apereke moni kwa abale ake. Zikomo, Your Excellency. Dzanja pamwamba, dzanja pamwamba, Golomoti, dzanja pamwamba! Kwacha, kwacha! Dr Chakwera, Dr Chakwera, wathu ndani? Wathu ndani? Pachiwiri tudzatani tonse? Tidzapanga bwanji pachiwiri? Ulemu wakulu inu a President okondeka, President wa dziko lino, komanso President amene mwanyamula mbendera ya Malawi Congress Party pa ulendo wakachikena pachiwiri pano, Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Ulemu mama wa fuko la dziko lino, Mama Monica Chakwera. Ulemu akuluakulu kuchokera ku National Executive Committee, chipani cholamula Malawi Congress Party. Ulemu a regional chairman chigawo chakuno ku Nyanja, a district chairman, mafumu athu amene mwatichita ulemu masana ano kulilowa dzuwa kukachingamira President pamene akuchokera kumwera. Ulemu mnyamata amene akugwira mbendera ya Malawi Congress Party, Robert Kalindiza, MP pa 17 pano, maulemu akhale m'malo mwake. Ndangati amene akonzeka kuti pachiwiri a President akupitiriza kutitumikira monga akhala akuchitira? Manja mmwamba. Zikomo kwambiri, bwana President. Ndati mtere pamene muchokera kuja kumwera komanso mbali ya uko kummawa kwa dziko lino, pano pa Golomoti anatero kuti iyayi, olodzanadzanali anali kokuno pa Gochen, koma sangangodutsa atipatse moni pano. Bwana President, mwazungulira dziko lonse, kuja kumpoto atsindika kuti wina afune asafune, mmene mwatumikirira anthu awa, inu mupitirire mpaka na 2030. We dzanadzanali tinali uko kuchigwa kulowa Shire, nakonso kumeneko abale athu atsimikiza kuti palibe ulamuliro umene adauonapo, ulamuliro odzichepetsa, ulamuliro omva nkhawa za anthu ngati mmene mwachitira, bwana. Zimenezi zikupereka chikhulupiriro kwa Malawi kuti mukadutsa muzokhoma zosiyanasiyana, bwana, mulibe nthawi yowayankha anthu ayi. Amati njovu ikamamwa madzi siyopa achule akamalira ayi. Bwana, lero lero patuka survey ya anthu akuluakulu amene achitapo zinthu za ndale zodziwika, bwana Shere Kondowe, ngati silulakwa dzinalo, koma atsindika kuti, bwana, lero masankho lero achitike lero, inu 55 point chakuti percent, tupita far straight. Bwana, anthu awa mutati muone nkhope zawo zowawa ndithu, njala ndimeneyo ilipo ndithu, koma chikhulupiriro ali nacho. Madera ena ndi ena feteleza wambaka lofika uja wotsika mtengo kuti anthu awagule. Bwana President, pakati apa mavenda anachitika mobalalika zinthu, feteleza anafika 150,000. Dzana mwanena kuti feteleza akhale pa 90,000, zinthu zikondwetsa alimi. Bwana, tikatenga msewu uwu wa M1, ndimene tikuonera kuti msewu wokonzedwa mpaka ukapita kuja kumpoto kuti anthu aziyenda bwino. Tikatenga nyumba za polisi kunduna wanu wa Lands, bwana, tikapita pomwepo pa Mtakataka, zooneka ndi maso. Tikapita madera osiyanasiyana, zooneka ndi maso. Nkhani ya cha alubino, bwana, inafika pena maulamuliro wa zathu aja. Anthu oposa 189 anaphedwa, amachita osakidwa ngati nguluwe m'mapirimu. Bwana, zidafika pena kuti anthu aja akadapitirira, amatero anthu, ngakhale imene ine wadazi amatati zibola pamutu kuti azitengapo golide. Chilungamo chimenecho, zidafika posauzana, koma Mulungu ali chikonzero chake. Ndi mmene mwini munabwera kukathandiza Amalawi. Komanso nkhani cha alubino, mmene ndabwera pa mpando, bwana, palibe amene anaphedwako. Bwana, ntchito yanga yokudzutsani kuti mwalankhule anthu awa, koma kuno aliko mnyamata amene wagwira mbendera ya Malawi Congress Party pa ulendo wopita pa 17 September kuja ku Nyumba ya Malamulo. Nsana mutsutse Robert Kalindiza, malinda apemphe makansala mongotchula dzina ndi wodi imene mukuyimira, akansala. Jackson Zimbiri, Kapiri Wodi. Bernard Chokoto, Kokhwerere Wodi. Mu nthawi ino, bwana President, Robert Kalindiza ni mnyamata amene ali chodzimbira komanso chodzivinira. Ndikupemphera Kalindiza ka 2 minutes kokha, alonjere na President. Mwalandira bwanji kuno Golomoti? Nthawi yanu, bwana Kalindiza. Imalikayi dikirani maponi 3 nyimbo imeneyo. Tamverani, tamverani, muyibandule akamayankhula mtsogoleri wa dziko lino. Kwacha, kwacha! Watundani, watundani! President watundani! MP watundani! MP watundani! Makasa watundani! Dzimbiri ndi Chokotani. Bwana, mosataya nthawi, ife mawu athu ndi mafumu onse ali apa. Apa pali ma senior group ena akale, ena amene mwakweza mwezi wathu omwewu, onse ali apa. Tawazani manja ma senior group nonse amene muli apa. Dzana, bwana, munali konkuno ku Gosheni, ndiye mutapita kumene kuja, anthu ena kuno amayankhula, zitheka bwanji kungodutsa pa trading center osayima? Ndiye tinawuza kuti President wa ife ndi wakuva, moti posachedwa abwera pano. Ndi umo, bwana, wafika. Komanso timafotokozera kuti pali zambiri zimene abwana akoza kuno. Timathokoza zabwino zikatichitikira, nkhani ya fetereza, nkhani ya chakudya, nkhani ya zina ndi zina, koma katundu wina akafika sakumafikira wina aliyense, chifukwa chakuti wina mwina amabwera ocheperako kuyelekeza ndi chiwerengero chimene tili nacho kuno. Bwana, pempho lathu ndilakuti chakudya chimene chayamba kubwera, chimanga chimene chayamba kubwera, fetereza amene wayamba kubwera, tikupempha kuti mafumu chonde tisamanyozetse mtsogoleri wa dziko. Chakudya, katundu akabwera, tisamakondere polemba. Komanso, bwana, anthu ena amene abwera pano achokera mphepete mwa nyanja. Kuli malo ngati kwa Aleza, kwa Nthembanji, kwa Chechero, kumeneko anthu akumwa madzi oyipa, bwana, madzi a mchere. Komanso mwakhala pano, bwana, pali anthu olimbikira bizinesi, moti atamva kuti mukubwera abisabisa mlepo wawo, mpiru, komanso katundu osiyanasiyana. Timapempha kuti bizinesi za anthu amenewa zikule, alandire ngongole ya NEEF. Komanso malo omwe pano, bwana, ikakhala dzinja pamadzaza madzi. Tikupempha kuti pamene tikubwera pa 17 September, chitukuko choyamba tiakozere msewu umenewu ukalumikize ndi kutala kuja, anthu azipanga bizinesi malo abwino. Komanso, bwana, timafuna pomaliza tikuthokozeni. Mwakweza mafumu ambiri kuno, koma pali ena amene atsala. Tikupempha kuti phase imene kubwera mwakwezenso enawo, chifukwa chitukuko chimadutsa kwa mafumu, ndipo mafumu amene ali pano akudziwa kuti boma ndi lomweli, Purezidenti ndi yemweyi. Ndipo pa 16 tonse tikuwangoti chongu. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Olemekezeka akaliza dzanja pamwamba. Kwacha! Bwana Purezidenti, malili ngotero ndi abale angawa kuti tikumbutsane kuti Pachiwiri nthawi ya mavoti ndi 6 koloko mmawa kulekeza 4 koloko. 4 koloko masiku ano pa Septembala dzuwa limakhalekera li pamtunda. Tipemphane kuti pamene tipita kudimba tikabwereko msanga. Ikamati 11 koloko aliyense ubwerapo upita pa laini kukavota. Ndangati apezeka kuti Pachiwiri akukavota? Manja onse mwamba, manja onse. Zikomo kwambiri, bwana Purezidenti. Mati mundilole maulemu ndi modzichepetsa alandireni, makamaka apatseni moni anthu pano pa Golomoti pamene mukudutsa ulendo kupita kuja kuSalima. Zikomo kwambiri, bwana Purezidenti. Kwacha! Kwacha! Zikomo kwambiri, Bambo Deus Gumba komanso a Chairman Achidzanja. Pano tili ndi ma senior chief achoka kumtunda. Tikudziwa kuti kuno tidafedwa, ndipo amene adachoka, Inkosi Kachitamoto, anali champion wa atsikana kuti azipitiriza sukulu. Ma senior chief ali apa ndi anzawo ndiwo amene akulimbikiranso nkhani imeneyi, chifukwa tagwirizana kuti kuMalawi kuno titsate malamulo. Malamulo ake ngakuti mwana asakwatiwe asanafike zaka 18. Ndiye ndikuthokozeni mafumu muli apa komanso onse magulupu muli uko. Zikomo chifukwa chotikhazira pano pa Golomoti. Kuyambiratu kalekale msewu uja udachita mphanda pakapiri umadzathera yapa, ni momwemo ali. Ndiye akutero kuti ayi, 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 pamakondudza madzi apa, bwanji mtatikonzera msewu ulumikize apo, tizikhala ngati kamphanda kameneka tuyendera konseku. Eya, nanga si chipatala chili pamene palo? Tsono dzana lija dali pa Gosheni apo mnyamatayo Robert Kapindiza Kalindiza. Ndikumbutsa Kapindiza akudedza Kalindiza ndi mnyamata mzake uyo woti afuna akhale kansala kukapiri, wina kukhwerekhwerere. Muwavotera wani? Aliponso alukayika ngati koma nosamangoyankha mofuula, mwina simudalembetse. Ndinu angati mudalembetsa pano? Mulipo? Ngakhale uku muliko, ukonso muliko wolembetsa. Zikomo. Ena ali kukhonde uko, chifukwa tukwangotsala masiku 4. Amene ali ndi ufulu wokavota ndi uyo amene adakhala ndi ufulu wokalembetsa, ndipo ndikuyamikeni nonse chifukwa chakuti mudakalembetsa. Masiku akale 2020 ino, amene mudandipatsa voti yanu ndiyo imene idathandiziranso kuti tiyambe kukonzanso msewu wa M5 uno. Uko wayenda mtunda ndithu. Kuno waonongekanso madera wena, wayambanso kale kukonza mabiriji. Msewu uwu wopita ku nyanja, ndiye watheratu. Okondedwa, misewu tiumanga pano, tiumanga misewu yokhalitsa ndi yolimba. Tekinoloji ya masiku ano yuthandiziranso, chifukwa chitukuko ngati sichikhala cholimba ndi chokhalitsa. Tizambwereza zomwezo nthawi ndi nthawi, malo moti ndalama zija zikadagwira ntchito zina. Tere kuboma lathu layima mtima, layika mtima pa chitukuko chimene chizikhala nthawi yayitali, osangoti zikomere ife balero, koma kuti amawa ndi vana athu, adzukulu athuwo akagwiritsenso ntchito zomwezi. Ndiye kuti tikatero tiluyenda mtunda, tilutha mtunda, ndime izioneka pamunda. Tikatere dziko lizitukukadi. Ndiye ndikuthokozeni. Nudziwa ati kuti pano pa trading pano, iyayi, mitima imakhala mmwamba, chifukwa ndinu amene mmayamba kumvetsa zakukwera mtengo kwa zinthu. Ndinu amene mmamvetsa ululu wakuti bizinesi ikaduka ndiye kuti mulibe pogwira. Ndinu amene mmamvetsa kuti zinthu zikamasintha tsiku ntsiku kukwera mtengo, inu musoweka wina akugwireni dzanja kuti bizinesi yanu isatheretu. Ichi nchifukwa chake ife timati mukapeza ngongole ya NEEF, kulibe chikole, muthandizike. Koma tikudziwa kuti sambiri amene mwathandizika, chifukwa NEEF yo sinakwanira aliyenseyo ayi. Nchifukwa chake tikuti NEEF tsopano isanduka banki yake yake, banki yakuti ithandizire zitukuko zing'ono-zing'ono ngakhalenso zikuluzikulu, ithandizire ulimi wa amene ali munda wochepa komanso amene ali ndi minda ikuluikulu. Pano nnena pano, nkhani ya njalayi ni nkhani yakuti chifukwa cha NEEF ndi kuthandiza kwawo, minda yambiri Malawi yonse ino imene idachita ulimi wamthirira pano patukolola, ndipo taguliranso chimanga china china chayamba kale kufika, china chili pa njira ndi thandizo la World Food Program. Zimenezi zithandizira kuti njalayi ichepe ndithu m'midzimu mmene tikuyembekezera kumwamba. Pemphero lathu lakuti chaka chino mvula igwe yosaononga, igwe bwino. Ndiye kuti Mulungu akatikomera mtima, tere ku zinthu zikhala bwino. Kuno kwathu zina zachitika ndi ngozi, ngozi chifukwa chakuti madzi akachuluka zolima zimakokoloka, madzi akachepa dzuwa limanyeresa zinthu. Ndiye chigwa chonse chino nchimene chakhala choyamba kuona vuto ngati limeneli, chifukwa chigwa chino anthu timalima kwambiri, timadzidyetsa kwambiri, ndipo palibe vuto lina lilonse, silikadadandaula. Koma chifukwa chakuti nyengo zasintha, tavutika. Chifukwa chake tiyesetsa kuti aliyense athandizike, amtukula pakhomo azipita kuthandizika. Ino a bizinesi zing'ono-zing'ono, pezani mwayi mpamba wakuti mupitireni bizinesi yanu. Ife takonza madongosolo akuti ngakhale ku Malawi kuno anthu olemera kwambiri asangokhala kumanja ochituwerenga, koma tikhale zikhwaya tonse zochita kupanga mwadaladala. Nchifukwa chake tufuna kuti inuyo chifukwa bizinesi izikula. Moyo ndi mmene umakhalira. Ndinali mwana, lero ndakula. Bizinesi iso ikakhala yapa, mawa ikhale apa, mkuja ikakhalenso pena. Zikatero ndiye kuti dziko chitukuko chikuchitika. Nchifukwa chake tikukonza njira zonsezi kukuthandizirani. Tikuthandizani za lero, tifunanso tithandize za mawa. Tikakamba za mawazo, tikukamba za tsogolo, akaunti ya mwana, osati kumpatsa mabanja kapena kholo lake kumpatsa pamanja ndalama ayi, koma kuti ndalama zija zikhale invested, zikhale mu akaunti yakuti zizichulukitsana. Pokwana mwana uja zaka 18, wakhala kale chikhwaya, kaya apita ku university, kaya achita mabizinesi wanji, m'badwo umenewu udzakhala m'badwo woyamba wa ana amene ali kale ndi ndalama zothandizira moyo wawo. Awa ndi masomphenya. Izi tikuchita panozi nkuyankha mavuto apano, koma izi tikukamba zinazi nkuyankha mavuto akutsogoloku. Misewu tikumangayi, njanje tikudzutsazi, pamadzi paziyendanso zinthu, ndiye kuti katundu azibwera kuno mwamtengo wotchipira, chifukwa zina zimakweza mitengo zimenezo. Koma zinazi zinali zongochitirana tokhatokhafe Amalawi, kumangozuzana. Zinthu zina zopanga tokhatokha kuno, koma mitengo kumangokweza mwadaladala kuti pa trading ngati pano anthu mudane mdzina la Chakwera, mudane ndi boma ilili. Zimenezo zavumbuluka chifukwa nchani? Chifukwa Injiniya Vitumbiko Mumba wakavumbulutsa zina mwa zimenezi. Uyutu ndi mnyamata amene wayimirira anyamata nonse, achinyamata nonse amene ndikuyenda naye paliwiroli. Voti yanu ikachitika masiku 4 atsalawa, akhale vice president wa dziko lino. Atithandiza kuti chitukuko cha dziko ndi ntchito za mboma ziyende mothamanga, wosamatchinga dala zinthu kuti Amalawi azizunzika. Akamazunzika azinyoza boma, pamene zinthu zina tuzichita tokhatokha chifukwa chosakondana. Tiye tikondane ndi chikondi chopanda chinyengo. Ine za ndewo sinzidziwa, ine kutukwana sindziwa, ine zakuti pazikhala phokoso yayi. Timalize kampeni imeneyi mwamtendere, wosanyozana, wosachita chipongwe wina, wosabwezera nkhaza ndi nkhaza, mpaka na dziko lino lidziwike kuti dziko lino ni dziko la mtendere. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera kuyankhula pano pa sitolo zapa Golomoti, ndipo ino ndi constituency imene akuyitcha kuti Dedza Golomoti, ndi kwa TA Kachindamoto, kumene ndithu amene akuyimira kuno chipani chimenechi cha Malawi Congress Party, MCP, ndi Robert Kalindiza. Anthu ochuluka ndithu amene anafika pano kufuna ndithu kuzamvetsera mfundo zachitukuko zimene mtsogoleri wa dziko lino wawatengera, komanso pamene akuyenda pano ulendo pano obwerera, makamaka kulowera kupita kuSalima, ndimafuna kuti ndichezeko ndi amene akuyimira kuno, a Robert wawa. Wawa pili. Zikundivuta chifuna kasi inu ntchito yanu njanga yofunsa mafunso wanthu. Tsopano pano tifunsane tokhatokha. Chabwino. Zinthu zikuyenda bwanji kuyambira pamene mudawauza anthu kuti mufuna kuyimira pozafika tsiku la lero, pangosala masiku ochepa kuti tikavote? Zinthu zikuyenda bwanji? Kunoko anthu achimvetsa bwino kwambiri kuti boma ndi limene limabweretsa chitukuko. Ndiye zimenezo zathandiziranso kuti anthu ena azipani zina amene amanka azungulirazungulira ndi kumanamiza anthu atseguke, adziwe kuti boma ndi machine, ndipo katundu wambiri amene akubwera kuno achokera ku boma: fetereza, chakudya chotsika mtengo, ma school fees kwa ana ochepekedwa. Zimenezozo anthu ayamba kutseguka pang'ono-pang'ono. Komanso kuno kwathu, chifukwa cha kusowa mwina upangiri wabwino, anthu ambiri amakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Tili ndi malo ena kuno, timanyadira chifukwa chakuti Dedza yakwathu kuno ndi Dedza ina imene tikozoti Dedza ya nyanja. Tili ndi madoko kumusiku, anthu amazunzika nkhani ya madzi. Tili ndi dera lina timati kwa Nthembanji, network kulibe, chakudya anthu amavutika kuti achipeze, dzinja zikangoti zachitika mavuto okhaokha. Ndiye kubwera kwa mtsogoleri wa dziko kwa ifeyo unali mwayi wathu, ndipo nkhawa zathu tatula kwa mtsogoleri wa dziko kuti akatiperekere kwa akuluakulu enanso amene amathandiza dziko lino. Inu ndi wachinyamata, anthu akukhulupirani bwanji kuti mubweretsa chitukuko kuno ku constituency? Ineyo ndakulira konkuno. Munthu ukamakula anthu amadziwa zoti apo pakutuluka mtsogoleri. Ndiye kwathu kuno anthu ali nane chikhulupiriro chifukwa ndapanga nawo zinthu zonse zakumudzi konkuno. Ndiye akamandiona sadabwaso ndi kukula kwanga chifukwa njira zonse zimene ndadutsa akuzidziwa. Ndathokoza kwambiri, zabwino zonse. Thank you so much. Amene ndithu ndi Robert Kalindiza amene ndithu akuyimira kuno kuDedza. Pamene patsopano pamene mtsogoleri wa dziko lino akuchoka pamalo pano, ifenso kulutsa kwathu tilekeze pomwepa. Ndi ulendo ndithu umene mtsogoleri wa dziko lino akuyenda kucheza ndi anthu osiyanasiyana mboma limeneli la Dedza. Zikomo kwambiri, tikupaseni ku Blantyre kuti anzathu mupitirize. Timayenera kufika age yoti timayamba timabere, umadzaona pamene papa pa mtima papa tikumvana bwino pamene papa. Abale anga, peer pressure ndi chinthu chimene ukango